Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no yuav rov qab los mus piav me ntsis xov xwm txog tus muam Dej Nag Vaj thiab nws tus txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas. Yog li ntawd zoo siab heev ib tsoom phooj ywg cov mloog thiab cov saib. Hnub no kuv tau pom Dej Nag tawm cov clip video los mus qhia qhov tseeb los yog xib cees txog ntawm Dej Nag thiab Dej Nag tus txiv nkawd qhov clip video. Yog li no kuv pom tau hais tias tus muam Dej Nag muaj coob tus phooj ywg tau hais ntau tsav ntau yam rau koj, tab sis hnub no koj ras txog thiab koj tig los mus piav koj cov lus raws kuv saib mas ntxim li koj tig los mus ua neeg zoo lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog kuv cov lus uas kuv piav txog tus muam Dej Nag nws pauv nws tus kheej los mus ua neeg zoo thaum pib mus rau thaum xaus seb nws yuav xaus mus li cas. Yog li ntawd tus muam Dej Nag kuv thov zam txim ntau ntau uas kuv yuav tau muab koj qhov clip video los yog koj cov lus coj los piav me ntsis rau cov phooj ywg sawv daws, tus tsis tau hnov los kom ho hnov, ho tus twb ho hnov lawm los kuj tsis ua li cas na. Yog li ntawd tus muam Dej Nag, hnub no kuv pom hais tias koj los mus tawm ib daim clip video hais txog koj tus txiv thiab koj neb txoj kev ncaj ncees, thiab tsis tas li ntawd koj kuj hais tau ib los hais tias thov kom cov phooj ywg nyob thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no npo tus neeg zoo tawm es cia tus neeg phem nyob rau hauv qhov av xwb, es thov txhob muab tus neeg zoo mus txhub rau hauv av es ho rub tus neeg phem tawm. Qhov no kuv xav hais tias tus muam Dej Nag, koj hais yog lawm na, koj hais yog lawm, vim hais tias yav tag los koj tawm ntau daim clip tab sis mas koj tsis los mus hais txog lo lus ntawm koj. Tab sis hnub no tej zaum cov phooj ywg coob leej coob tus, tus hais li cas rau koj los muaj, koj kuj xav tau koj tig los mus ua ib tug neeg zoo thiab tham lus zoo lawm. Zoo siab heev, kuv thov qhuas koj na hnub no na. Mas hais li no tus muam Dej Nag, koj tau hais tias muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim cov kwv tij phooj ywg nyob thoob lub ntiaj teb no tau muab koj cov clip video share mus thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no lawm. Thiab tsis tas li ntawd, koj tus txiv thiab koj neb sib hlub heev li thiab koj yeej ntseeg koj tus txiv siab 100 percent uas nws yuav tsis muaj nplooj siab ua li ntawd rau koj. Thiab koj tseem tau los mus hais txog los yog xib cees txog qhov hej phum uas ntawm neb cov clip ntawm no. Koj tau hais tias thaum neb twb tsis tau tawm cov clip no, ces muaj ib tug phooj ywg tsis paub hais tias yog leej twg, nws xub xub ua ib tug Facebook tuaj ej koj, ces koj tau teb nws thiab neb tau sib tham ntau tsav ntau yam, nws tau hais ub hais no rau koj. Ces dhau qhov ntawd ces mam li ho muaj ib tug email tuaj mus hais los yog tuaj mus ej koj tus txiv nyob rau lub teb chaws Amelikas, ces kuj tau hais ub hais no rau nws thiab no na, koj tau hais li ntawd. Ces thaum muaj cov teeb meem no tawm tag lawm no ces mam li pom neb cov clip video tawm. Yog li ntawd mas kuv hais rau koj li no, tus muam Dej Nag, kuv mas kuv yuav tsis thuam koj, kuv yuav tsis cem koj, kuv yuav tsis thuam koj tus txiv, yuav tsis cem koj tus txiv. Tab sis hnub no koj tau los mus xib cees txog koj cov npa ham los yog koj cov teeb meem ntawm no lawm, ces kuv yuav los mus nrog koj sib sab laj me ntsis txog koj cov teeb meem na. Hais tias yog koj twb paub li ntawd, yog koj ntseeg koj tus txiv 100 percent lawm, seb koj tus txiv puas ntseeg koj. Yog hais tias koj tus txiv ntseeg koj thiab, ces neb yuav tsum ntes tau tus neeg uas nrhiav cov teeb meem rau neb ntawm no xwb na. Kuv hais li ntawd rau koj na. Mas yog neb twb paub li ntawd, koj twb hais tau ib los tseg cia hais tias koj tus txiv hais tias muaj ib tug neeg mas nws yeej nkag tau koj tus txiv lub Messenger. Mas yog li ntawd, thaum neb saib neb twb pom hais tias nkag tau lawm, neb mam li mus ceev faj txog neb cov hauj lwm ntawd, es neb mam li los mus muab xauv kas ces. Yog neb twb paub li ntawd ces neb yeej ntes tau tus neeg ntawd na, kuv hais li no rau koj. Yog koj tus txiv twb paub li ntawd ces koj tus txiv mus ntes kom tau tus neeg no. Qhov no mas yog ib qho zoo na tus muam Dej Nag na. Yog neb ntes tau tus neeg ntawd lawm ces neb muab tus neeg ntawd coj los hais plaub nrog neb, ces txhais tau hais tias neb yeej txhua yam, txawm hais tias tej nom tej tswv yuav hais li cas rau neb los neb muaj pov thawj lawm hais tias nws tsis yog neb, nws yog lwm leej lwm tus tuaj nyiag ntawm neb mus xwb. Ho hais txog txoj kev sib hlub uas neb tsim tau los mus cia ntawd mas neb tsim rau neb tus kheej xwb, neb tsis yog tsim mus rau lwm leej lwm tus saib. Neb tsim rau neb tau saib xwb, vim txoj kev txaus siab ntawm neb ib khub niam txiv uas neb txoj kev sib hlub. Ces qhov no yeej yog ib qho zoo na, yog ib qho zoo rau koj. Ho yog hais tias neb ntes tsis tau es neb muab qhov ab ntawd coj los ab li ntawd xwb, es neb ho ntes tsis tau no mas, qhov no mas yog koj twb tawm lo lus ntawd lawm mas tej zaum cov phooj ywg nyob thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no yuav tsis ntseeg neb na. Mas hais li no rau koj tus muam Dej Nag os, neb twb xam maj paub hais tias lawv tuaj nkag tau neb lub Messenger, thiab koj tus txiv yeej paub hais tias tus neeg ntawd mas yog tus neeg uas nkag laib koj tus txiv lub Messenger. Yog li ntawd ces neb twb ntes tau tub sab lawm ne, ua cas neb tsis mus coj los hais plaub? Neb muab coj los hais plaub es kom neb dawm poob neb cov teeb meem ntawd no. Mas hais li no rau koj, hnub no mas koj tawm cov lus mas yog muaj tseeb li koj hais mas kuv yeej xav hais tias tsis nyuab rau neb kiag. Neb cia li mus ntes xwb los yeej tau, rau qhov hais tias yog neeg nkag tuaj rau koj lub Messenger ces twb tawm rau hauv koj lub xov tooj ne, tawm rau hauv koj lub xov tooj hais tias yog tus neeg twg no ne, thiab tsis tas li koj tus txiv twb paub hais tias tus neeg ntawd thiaj yog tus nkag tau xwb no ne, ces kuj yog tus ntawd lawm xwb. Ho hais txog qhov hais tias email thiab Facebook mas niam txawv txawv mas npe ub npe no mas qhov no mas hais rau neb na, tej ntawd mas yooj yooj yim xwb. Thaum kuv tau neb cov clip video tas ces kuv mus xaab tsuag tsuag tus tshiab ces kuv nkag tuaj xwb, ces txawv lawm na. Nws tsis yog kuv npe, nws txawv npe lawm. Tab sis tseem ceeb tshaj qhov uas koj tus txiv twb paub na, koj hais tias koj tus txiv twb paub tias tus neeg ntawd thiaj yog tus nkag tau. Mas qhov no mas txhais tau hais tias neb twb ntes tau tub sab lawm na, mas neb yuav tsum mus coj nws los hais plaub los mus lees qhov nws ua qhov uas txhaum qhov tsis zoo rau neb ob tug ntawm no, es kom teb chaws thiaj pom tau hais tias qhov tseeb yog qhov twg. Ces thaum teb chaws pom lawm no ces tej zaum neb cov clip video no teb chaws yuav tsis muab hais hnyav npaum li cas rau neb na. Mas hais li no rau koj tus muam Dej Nag, kuv yog ib tug Hmoob yeej yog nyob lub teb chaws Nplog ntawm no thiab, mas kuv kuj txhawj hlob txhawj yau txog koj cov teeb meem ntawm no kawg kiag na. Kuv xav hais tias txawm li cas los nrhiav txoj hau kev daws kom poob, yog tias daws tsis poob mas tej zaum nrov dhau li lawm, ntshe tej nom tej tswv lawv yuav xav li cas rau koj los kuj muaj thiab na. Mas chim no mas koj tus txiv mas nws nyob rau lub teb chaws uas Xes Lis los yog lub teb chaws luag yeej tsis txwv txiav txoj kev ua nkauj ua nraug ntawm no pes tsawg. Tiam sis mas koj ho yog tus nyob rau lub teb chaws uas tej nom tej tswv lawv tsis pub ua nkauj ua nraug mus raws txoj kev no no mas koj yuav tsum tau phab nyaj nyam. Ho hais txog ntawm koj tus txiv mas hais no, koj tus txiv mas yuav tsum xyuas cov teeb meem ntawm no kom meej meej tshab plaws, seb yog leej twg. Yog koj tus txiv twb paub li ntawd yuav tsum mus muab kom tau coj los hais plaub txhawm rau qhov kom daws poob cov teeb meem ntawm no ua tsim nyog. Vim hais tias koj yog tus neeg nyob lub teb chaws Nplog mas koj yuav raug teeb meem loj dua koj tus txiv na. Mas hais li ntawd rau koj, thiab tsis tas li ntawd los koj yog tus ntxhais lauj no na, koj yog tus ntxhais ces tej zaum lawv yuav xyav koj lub koob lub npe nrov tshaj koj tus txiv na. Mas tham li ntawd rau koj na. Chim no mas nrov thoob plaws lub ntiaj teb no lawm, tsis hais qas poj niam qas txiv neej. Tus yuav qhuas koj los muaj, tus yuav thuam koj los muaj na. Tab sis mas koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej hais tias koj tsis tau yog ua tso tawm teb chaws, koj ua rau neb ib khub niam txiv neb tau saib dab muag xwb. Koj yuav tsum ntseeg li ntawd xwb na, ntseeg koj tus kheej na. Ho koj tus txiv mas kuv tsis paub txog pes tsawg thiab os, tab sis kuv xav hais tias koj yuav tsum hais rau nws tias koj twb paub hais tias tus neeg twg yog tus tuaj nkag tau koj lub Messenger, ces chim no koj cia li mus coj tus ntawd tuaj hais plaub thiab koj nrhiav tim khawv kom zoo ces coj tuaj hais plaub xwb, es kom daws tau qhov teeb meem ntawm no. Vim hais tias kuv yog tus neeg nyob rau lub teb chaws phom sij, ces kuv muaj kev phom sij siab heev li. Ho yog koj tsis ua li ntawd ces thaum raug teeb meem yuav raug rau kuv no na. Koj tsum tau twb zoo hais koj tus txiv li ntawd. Yog koj tus txiv tsis pab koj daws koj qhov teeb meem no mas tej zaum nws yuav ib nyuag nyuaj zog rau koj na tus muam Dej Nag na. Mas kuv hais li no, txoj kev sib ntseeg, koj yeej hais tias koj ntseeg koj tus txiv 100 percent. Es thov kom cov phooj ywg sawv daws rub tus neeg zoo tawm es txhob muab tus neeg zoo txhub rau hauv av no. Qhov no mas yeej yog lawm, yog hais tias koj tus txiv dawb huv 100 percent na, yog kawg lawm, lo lus no mas yeej hais tsis dag na. Tab sis ntshai tsam koj ntseeg koj tus txiv mas koj tus txiv nws tsis ntseeg nws tus kheej os. Hais no rau koj, hais no rau koj, mas twb zoo saib xyuas. Ho tsis tag li ntawd kuv yuav los mus hais ib qho txuas ntxiv uas kuv hais txog rau koj tus txiv na. Mas Dej Nag tus txiv kuv hais no koj, koj yog ib tug txiv hnub no koj yuav tau Dej Nag, Dej Nag yog koj poj koj sev na. Mas luag hais tias thaum yuav tau yog yus poj yus sev lawm ces yus yuav pw ntxeev tiaj khwb rwg, yim cuaj nrig nphau los yeej tsis muaj leej twg hais yus, vim hais tias yus yuav tau ua poj ua sev lawm, tsis yog ua leej twg tug, ua yus tug xwb. Qhov no txawm neb yuav ua ntxeev tiaj khwb rwg los qhov no kuv tsis hais na, kuv xav tias neb kev niam txiv nyob ntawm neb txawj xwb. Es neb txhob muab ua tawm los mus rau teb chaws saib xwb na. Tab sis kuv mas hais li no rau koj, peb cov txiv neej mas tsis hais leej twg na, txoj kev sib hlub ces yog hlub tau siab npaum cas ces zoo npaum ntawd xwb, thiab hlub tau ntau npaum cas ces txoj kev hlub loj npaum ntawd xwb na. Mas yeej zoo siab heev qhov neb txoj kev sib hlub neb muab tso tawm pub rau teb chaws saib no na. Tab sis xav hais tias yus tus poj niam lawm thiab yus lawm, tsis tsim nyog uas yus yuav ua ib tug neeg tsis paub qab paub hauv, tsis paub qab taug hau xauv, es nyob nyob ho yuav hais tias muaj neeg nkag tau yus lub Messenger es thiaj li nyiag tau yus cov video coj mus tso tawm na. Mas kuv hais rau koj na, koj yog ib tug txiv tsev uas yog Dej Nag tus txiv lawm, lub me pov haum zoo zoo nkauj twb tsis xav pub leej twg pom na. Es koj tuaj yeem hais tias koj yuav thaij cia rau koj saib, ua cas koj ho tsis khaws zoo, koj ho muab ua tawm teb chaws pom tag li no? Mas qhov no mas hais rau koj na, Dej Nag neb mas tej zaum neb yeej tau sib khoo ntau tsav ntau yam lawm, mas Dej Nag yeej hais tias koj mas yog tus zoo xwb no na, koj yuav tsis ua li ntawd. Tab sis peb cov sab nraud mas peb yeej ntseeg Dej Nag thiab lawm mas, tab sis mas peb ntseeg tsis tag na, hais no rau koj na, ntseeg tsis tag. Sim neej no yus lub me pov haum yuav lam mus pub leej twg pom na, cia yus ib leeg pom xwb ho. Yus pam xeeb hais tias thaij cia yus ib leeg pom xwb, es tseem yuav muaj neeg nkag tau tuaj thiab. Niaj hnub no peb yeej txawj siv xov tooj tib yam nkaus na, hais no rau koj, peb yeej txawj siv xov tooj ib yam, yog tias lub me pov haum no yuav cia yus saib xwb mas yus muab xauv kiag lawm yeej tsis muaj leej twg nkag tau ib sim neej li. Mas peb yeej tsis lam tso dog dig os qhov no na, tab sis mas kuv kuj xav tsis tau hais tias ntshe yog koj ho tsis nco qab ras txog hais tias koj yuav muab xauv cia pob, es koj thaij tag koj zoo siab dhau koj cia li tsum pob, es cia li cia nws nyob pawg lug ntawm tej pob es neeg thiaj li tuaj mus nkag tau. Mas qhov no mas hais rau koj, peb cov ntxhais Hmoob Nplog hais qhov ntshaw nej cov Hmoob Meskas xwb ntshaw tshaj plaws, twb tsis hais cov ntxhais ntshaw na. Cov niam cov txiv los yeej ntshaw ib tug me vauv Hmoob Meskas. Vim nej nyob rau lub teb chaws vam meej ces txoj kev cia siab nws muaj ntau heev. Mas thov nej thiab os, nej tsis txhob hais tias tau kis puas nyiaj ces coj los mus ntxias tej ntxhais mos mos av es ua neem coj mus tso rau teb chaws saib no na. Thov txhob pub muaj qhov no na, hais rau koj na, Dej Nag tus txiv na. Mas thov txhob muaj qhov ntawd, yog tias muaj qhov ntawd mas txhais tau hais tias koj saib tsis taus peb cov Hmoob Nplog na. Hais li ntawd rau koj, mas koj twb zoo xav, yog hais tias dab tsi los koj yeej yog tus neeg dawb huv, koj yeej tsis tau ua tiag. Yog li ntawd koj twb paub tias muaj ib tug neeg mas thiaj nkag tau koj lub Messenger xwb no ne, Dej Nag hais ntawd ne. Tab sis thaum koj mus saib koj pom hais tias nkag laib lawm no ces koj mam li los mus ceev faj txog. Yog koj twb paub li ntawd ces koj cia li mus ntes kom tau tus tub sab ntawd coj los hais cov plaub ntawm no kom tiav na, daws kom Dej Nag dim cov teeb meem ntawm no. Mas hais li no rau koj xwb os, mas thov tsis txhob pub muaj qhov hais tias yus yog neeg nyob teb chaws Amelikas ces nqa nyiaj los ntxias cov ntxhais thaij duab coj mus tso pub teb chaws saib no na. Hais li ntawd rau koj es koj phab nyas ua kom tau. Thiab tsis tas li ntawd, hais no koj Dej Nag tus txiv os, lub sij hawm no phom sij rau Dej Nag. Yog li ntawd xav kom koj npaj koj cov hauj lwm kom ceev, tos seb puas tau Dej Nag tuaj mus nrog koj nyob os. Hais li ntawd rau koj na. Yog li ib tsoom phooj ywg, kuv yuav rov qab los mus tham rau tus muam Dej Nag los yog los mus hais rau tus muam Dej Nag na. Tus muam Dej Nag, kuv hais li no rau koj, hnub no koj los mus tawm ib co lus zoo lawm, koj tawm lus zoo ces peb hais lus zoo rau koj na. Ho yog koj tawm lus phem ces peb hais lus phem rau koj. Kuv thiaj li hais rau koj hais tias tsis tsim nyog koj yuav los mus tawm lus li ub li no, koj yuav tsum los mus thov kev koom tes ntawm cov phooj ywg sawv daws xwb, vim hais tias kuv yeej paub hais tias koj lub siab mas koj yeej tsis tau xav hais tias koj yuav xab dees daim neem no tso pub rau teb chaws saib. Tab sis cas pes ib sij huam es ho zoo li ntawd lawm xwb, koj yeej tsis pom qab ua cas na. Mas kuv hais li no rau koj, kuv muaj ib daim khiv tawm, kuv thov kev koom tes ntawm cov phooj ywg no ces muaj ib co phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas, lawv tau sau ntawv rau hauv hais tias pom zoo lawm, thiab lawv tawm ib co tswv yim los rau kuv na, mas hnub no kuv thiaj li muab los hais rau koj. Tej zaum tej lo hais hnyav rau koj, tab sis tej lo kuv kuj ho hais pab koj thiab. Mas hais no rau koj, lub sij hawm no mas yog zoo li no lawm, yog hais tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm, thiab yog koj tus txiv neb sib yuav thwj toob, es neb twb muaj ntawv qhaib khi tes ua tus qhaib lawm, kuv xav kom koj cia li mus ntsib xab tham thuj Amelikas na, muab koj cov teeb meem ntawm no mus xib cees rau xab tham thuj Amelikas hais tias koj muaj cov teeb meem ntawm no nrog rau koj tus txiv. Tab sis mas cov teeb meem no mas tsis yog neb ua tus tsim, xyov yog leej twg ua tus los mus tsim los mus nyiag tau ces tsim cov teeb meem no xwb rau neb. Mas tam sim no mas koj xav kom xab tham thuj pab koj muab visa rau koj yuav mus nrog koj tus txiv nyob no na, yuav mus nrog koj tus txiv nyob, rau qhov txoj kev sib hlub ntawm neb mas loj npaum li no lawm no na. Mas chim no paub tsis paub los twb paub thoob lub ntiaj teb ntawm no lawm na, mas kuv hais tias koj tsis tas yuav npog li ntag na. Koj muab qhov no coj mus hais, ces nws yog ib qho zoo lub ham thawj rau koj uas koj yuav muaj percent tau pais teb chaws Amelikas na. Qhov no yog kuv cov phooj ywg lawv, kuv thov kev koom tes lawv qhia kuv, mas kuv xav tias yeej yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws lawm na, tseem ceeb tshaj plaws rau koj tus kheej lawm. Mas txawm hais tias kuv tsis yog koj cov nus, kuv tsis yog koj cov neej tsa los kuv xav li ntawd na, tus muam Dej Nag na. Mas koj sim ho xav thiab seb puas yog. Yog koj xav hais tias yog no ces seb koj puas muaj peev xwm mus ua tau li ntawd. Vim hais tias qhov no tam sim no koj muaj hej phum, ib, koj yog ib tug ntxhais Hmoob Nplog nyob rau lub teb chaws Nplog, Nplog txoj cai mus tsis tau raws li koj qhov teeb meem na. Ob tuaj koj yuav koj tus txiv nyob rau teb chaws Amelikas, koj tus txiv yog tus los saib koj rau teb chaws no. Neb txoj kev sib hlub yog neb sib hlub nyob lub teb chaws Nplog. Yog neb txoj kev sib hlub zoo npaum no lawm, thov tsoom nom tsoom tswv kom lawv tso koj mus nrog koj tus txiv nyob no na, qhov uas hej phum no na. Ho qhov thib ob mas hais rau koj no, koj yuav tsum hais tias yog koj tsis tau mus nrog koj tus txiv nyob ces txhais tau hais tias nyob rau lub teb chaws no nws yog lub teb chaws txoj cai nqaim, ces cov teeb meem no tshwm sim ces koj yuav muaj teeb meem na. Mas kuv xav tias xab tham thuj lawv muaj kas khub khuab phij ca laj nas rau koj na, phij ca laj nas rau koj tias yog li ntawd mas yuav tsum tau xa nws mus nrog nws tus txiv nyob no na. Mas qhov no yog ib qho zoo ham thawj rau koj lawm thiab. Mas kuv twb xav tsis txog na, tab sis mas muaj cov phooj ywg, kuv tawm ib daim khib ces cov phooj ywg sau ntawv rau kuv tias, phooj ywg, yog koj thov kev koom tes no mas seb tus muam Dej Nag puas muaj peev xwm, yog tias muaj peev xwm ces kom ua li no, tab tom zoo ib lub ham thawj rau nws uas nws muaj cov qhob mus zoo uas nws yuav tau tuaj rau teb chaws Amelikas no na. Mas kuv xav tej zaum kuj yog thiab os. Es koj sim ho xav thiab seb. Yog koj xav tias ntxim yog thiab no, yog koj muaj peev xwm no ces ua li ntawd na, yog kuv cov phooj ywg nyob teb chaws Amelikas lawv qhia los rau kuv na. Mas koj kav tsij hais koj tus txiv hais tias seb neb cov ntaub ntawv neb ua txog qhov twg lawm, kom koj tus txiv rau siab ntso ua cov ntaub ntawv ntawd. Thiab tsis tas li ntawd kuv hnov ib co khib tawm nyob rau hauv YouTube hais tias yog neb ua li ntawd lawm ces koj mus xam phaj los yeej tsis laib, koj tus txiv yuav los tos koj los yeej tsis tau no na. Ces kuv twb muab qhov ntawm no los mus nrog cov phooj ywg uas lawv tawm cov uas lus ntawd rau kuv tham lawm. Lawv hais tias qhov no kom txhob txhawj txog tsis muaj teeb meem, kom neb yuav tsum npaj neb cov ntaub ntawv kom tiav ua ntej thaum tej nom tej tswv uas yuav los mus hais neb cov teeb meem xwb. Yog tej nom tej tswv lawv cia li lam mees ces kuj kav liam mus, ho yog tej nom tej tswv hais los kom neb cov ntaub ntawv tiav ua ntej no na. Cov ntaub ntawv tiav ua ntej ces tsis nyuaj li, ho hais txog kev xam phaj ntawm koj mas yog muaj qhov no lawm mas haj yam zoo ham thawj rau koj no na, haj yam muaj percent na, Nplog hais no na. Mas hais no rau koj tus ua muam xwb es koj twb zoo xav thiab tsis tas li ntawd los kuv xav kom koj pauv los mus ua tus neeg hais tias ib tug neeg zoo hais no xav, los mus ua ib tug neeg zoo es txhob tawm los tawm tsam tib neeg lawm na, txhob tawm tawm tsam tib neeg lawm, yog tawm los tawm los thov kev koom tes, thov kev pab, thiab los mus xib ceeb ab thib npai txog qhov uas teeb meem no hais tias ua hej phum yog li no li no no na. Mas hnub no kuv pom koj tawm mas koj hais thwj lawm na, kuv yeej thov qhuas koj hais tias yog koj hais li no mas thwj toob. Es koj uas npaj siab xav, npaj siab los mus ua no thiab los mus npaj neb cov hauj lwm no xav, rau qhov tam sim no mas koj nrov heev li lawm na. Koj nrov heev li lawm, nrov thoob plaws lub ntiaj teb lawm, tsis hais qas hlob hlob yau yau li lawm. Tej me nyuam yaus los lawv yeej nqa xov tooj los hais tias lawv hais Dej Nag, lawv hais Dej Nag no rau ub rau no li na. Mas hais li no rau koj, koj yuav nyob tsis tau lub teb chaws no lawm na, koj yuav tsum tau tawm xwb, kom koj tus txiv cia li npaj ceev ceev no na. Mas hais li no rau koj tus ua muam xwb, es zoo siab hnub no kuv ua tij kuv los ntsib koj los yog ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Kuv hais li no rau sawv daws na, thov kev koom tes los ntawm sawv daws thiab. Qhov txhaum tsis txhaum los twb txhaum lawm, twb txhaum lawm ces tsis paub hais tias yog txhaum li cas lub paus rau lub ntsig. Ces sawv daws yuav tsum tau sib koom tes thiab na. Peb cov Hmoob mas hais tsis dag, zoo phem los lawv yeej hais tias Hmoob no na. Mas qhov tsim nyog cem los yuav tsum cem, tab sis cem tas yuav tsum qhia na. Kuv pom ib co mas cem tag mas tsis qhia na. Cem nkawd mas cem kawg kiag, hais lus mas hais khib kawg kiag, tab sis hais tag ces tag xwb tsis qhia mas kuv hais rau nej. Luag tej yeej hais tias Hmoob no ces yeej puas peb lub npe Hmoob tag nrho lawm. Ces qhov twg yog ua tsis yog ces cem, tab sis mas cem tag mas yuav tsum qhia no na. Mas ua li ntawd mas luag thiaj li tsis chim rau yus. Ho yog tias yus cem tas ces cem tas xwb tsis qhia no ces luag tu siab rau yus hais tias twb paub cem ua cas ho tsis qhia no na. Mas hais li no rau ib tsoom phooj ywg xwb, es yog leej twg ho muaj tswv yim dab tsi yuav los mus pab tau rau nkawd ob tug ntawm no los kuj ho tawm tswv yim me ntsis me ntsis los mus sib pab es kom lawv ho txhob hais peb cov Hmoob thiab na ib tsoom phooj ywg na. Es los mus ntsib sawv daws li no xwb, sawv daws noj qab nyob zoo na. Lwm zaus muaj dab tsi mam rov qab hais dua na.